Badibele ngabekhaya elila ekhala. Naba bantu besemnyango nabantu benkqonkqoza kulweli khaya lakwaVusilanga. Ngenani kaloku lweli khaya lenkcubeko yesintu. Uyithetha kamnandi umntana omZulu uthi kusekhaya kini la. Into etshiwo yiloo nto ke ithi sanunkqonkqoza, thathani ngotyhala umnyango ningene, kuba kaloku ningaba lapha kulo eli khaya. Namhlanje ke is the 19th of December 2020, is Saturday, is our last Saturday ke mntana omhle, njengoba sizawube sivala nje apha ku-YouTube. Siyayigxininisa sivala nje apha ku-YouTube, yonke ngenye into yalapha emabheleni izawube isaqhuba. Wena mntu ofuna uza apha ekhaya, wena mntu ofuna u-order online, yonke laa nto ayivalanga, kuvalwe nje lena ka-YouTube. Njengoba sithi today is our last Saturday, ngomso is our last Sunday and is our last video ka-2020. We'll be paying tribute to Afro Savi. Sabe senza loo nto ke yokuthi all those platforms ezinento kwenza nathi singaba bantu bamnyama and our spirituality, masiziqwalasele, sizincome, sizilandele, sizithande, so that aba bantu abenze eza platform bakhuthale. Sizama ukuthi ke wena mntu ofikayo, yamkeleka ke kweli khaya, ngena nawe, contributor, share, like, ukwenzela uba nabanye abantu bakwazi egameni lakho ukuyazi le ndawo yakwaVusilanga. Usiphathele ntoni ke Bhelelihle leSabata kulo olusuku? There is a topic that we said we will have long time ago, samane siyipostpone ke, kodwa sithe namhlanje make sithi vandla, noba sizungena nzulu, kodwa ke sizawumenza u-80%. I-question ithi, kutheni iyeza olisebenzisayo lisebenza okanye lingasebenzi? That is a question esizawube singena kuyo. Kodwa ke phambi kokuba singene, we want ke mntanomhle, kuba wena uyazi uba nguDisemba ugodukile, sizama uthetha nawe ke sithi njengoba ugodukile nje, khawujikele noba kukwindawo elapha ngakokwenu, noba ngala marasta asecala kwendlela, noba ngochitha abakhoyo, uyofumana into mani uphekuza apho kokwenu, kwenzela uba ezi zinto bekuthiwe mazikulinde zingakuboni ngoku sewukhona phakathi kwazo. Ukuba kukho izabatha ozibekelweyo, nyathela phezu kwazo, uqabele ugqitha uyotshona mntanomhle. Ukuba kuyenzeka xa uphinde ugoduka ubuyela, xa sewubuyela emsebenzini uphuma ekhaya, phinde ube nezinto ohamba nazo, ukwenzela uba ungathi xa ufika apho uphangela khona ufike urhuqa amahlahla asekhaya, izinto ezo eziyimiqobo eziza kuvalela uba ngathi uqhela ukwenza ayakwenzeki. Ubuqhele ungumntu othi xa uthetha kuvakale, ubuzigqibela uphangela, xa ufika kuthiwa kuyadendwa kodwa kube kudendwa wena. Sibhekisa kuwe ke othi kuye lo Disemba ndiye ndazithathela umakoti. Sithi wena naloo makoti wakho khanibe nento eniyenzayo, enidibanisayo, enibambayo, ukwenzela ukuthi ningenzi le nto kuthiwa luthando lomntu lwamaphepha. Sithi sisayithanda le nto, sisayijongile, ngoMatshi sibe sesikhala ngesichitho. Masizameni kaloku bantu abahle ukuthi njengoba sithakathwa nje singazinikezeli, nathi masihlanganise, nathi masilwe, nathi makubekho into esiyenzayo. Phekuza, suhlala nje, yeke ke Bhele. Masingene kulena yanamhlanje. Umbuzo uthi, what make iyeza work? What make isiwasho work? Why ndiza kwenzelwa isiwasho kwaGaba singasebenzi, kodwa isiwasho endasenzelwa nguMadlomo sona sabe sisebenzile? Kutheni amayeza kaMkhize engasebenzi kodwa awakwaMukwena ayasebenza, ibe lamayeza ingulogqoma-gqoma, ingulomagwaza ucaca, isesisifumbathi, ingulonongolongolo? Kutheni komnye esebenza kodwa komnye angasebenzi? This topic ke is loaded. Apha sizawuthatha nje one aspect yayo. Siza kuchazela ke uba phayana kwaVusilanga Academy of Traditional Medicine kwi-week 5 kulapho siyijonga khona le topic, siyibiza ngokuba zii-fundamentals zeyeza part 2. We have upart 1, we have upart 3, this is part. 2. Apha ke ku-part 2 sijonga lento ekukusetyenziswa kweyeza. Ku-part 1 kulapho sijonga into enjenge-naming yeyeza, shape yeyeza, indawo iyeza elifumaneka kuyo, the color yeyeza, the mixing of ii-colors, why this color cannot mix with this one, senza loo nto. Ku-part 3 kulapho sijonge khona izinto ezinjengala topic besikhe sayidiscussa ethi kutheni xa usebenzisa iyeza kufuneka ulizile ucantsi, uyizile inyama ehagu, inyama efish, kutheni ezaa zinto zingasebenzisani neyeza. This is part 3. Apha ke namhlanje sithetha ngaye ke u-part 2. Sibe sisithi ke phambi koba singene endimeni, wena mntu onomdla wojoyina isikolo i-registration iyavulwa as of today. Uyaphayana ku-www.vuselanga.co.za, uye kule ndawo ithi About Us and the Academy. Uzawufika phayana kukho i-link, you click la link ikuthathe ikuse kwi-Google form. Kukuloo form ke apho uzawufika ugcwalise khona zinto ezimbalwa, igama, i-address, i-cell number, yonke ezaa nto zimbalwa. It does not take kwa yi-3 minutes ugcwalisa laa nto. All you need is your phone. Xa sewungena ke esikolweni, songomnye abantu abazawuba sesikolweni, isikolo singu-8 weeks, is 1 day per week, yi-Saturday so far. Siqala ngo-6 p.m. so far. Kwezi klasi zintathu sezigqibile, siqala ngo-6, isikolo siqhube kubethe lo xesha ke inkosi ithi masiphezeni, siphezeni. Isikolo njengoba singu-8 weeks, I mean 1 day per week, eza sessions zi-8, ziyakwazi ke ukuba more than la 8 ngokubana kubekho ukushekela apha eklasini, sitsho uba hayi siyashekela, sizongeze ezaa ntsuku. Normally xa sizongeza iklasi iba Wednesday ngo-6. Uthi ke xa ubhatele i-registration utsho usijoyine isikolo, i-registration, I mean i-deposit. Kulona unyaka ibiyi-4000, ubhatala wena i-2000 ye-deposit. Xa sithi kulo unyaka ngu-2020, umntu angamameli le video ngo-2025 athi yi-4000, ibiyi-4000. Kulo nyaka ukhupha i-2000 ye-deposit, utsho ungene esikolweni uyogqibezela ke xa se uzawuphuma. Abanye bagqibezele sebephumile kuba abantu bezawunegotiata. Ayisithi sodwa ke mntanesikolo, wena mntu ufuna uba ngumntanesikolo, ayisithi sodwa abanesikolo singuVusilanga, but so far we are aware of apha kwaVusilanga. Kodwa ikhona nenye indoda efuna uqala isikolo next year, ubaba udokotela. Also check him out, uthi uba sesiphi isikolo engathi sawuhambelana nowakho umsindo, kuba kaloku the more uba ne-choice the better. Can you imagine uba bekuthi ivenkile esithenga kuyo iyi-one, all of us queue to that one shop, ihambe ihambe le monopoly ibe yi-problem? Kanti the more you get i-choice, i-choice ke yiyo eguidayo, ungajongi ezinye ii-dynamics, i-choice yiyo eguidayo uye ke kwesakho isikolo esithandwe nguwe. Tatubhele, let's get down to it, sithethe ngalena into yanamhlanje. Siyaqala ke, wena mntu okhoyo, wena mntu ke othi uzawukhawuleza unikezele, siza kuxelela at what point you can exit. So exita ke ngoku. Masiqalise. Before we start, let's ask, yintoni isiwasho? Let's ask, yintoni iyeza? Phayana ke esikolweni kwaVusilanga siyayiphendula into ethi isiwasho ngamanzi, isiwasho luthuthu, isiwasho yiyo nantoni na oyifumana evenkileni, ufike kukho iswekiri, ikofu, ispiriti, iparafini, idizili, yonke loo nto sisiwasho. Ukuba loo nto inee-properties apha kuyo ezikwazi ukuthathwa zizosebenza ukunceda umntu. Xa sithetha ngayo idiesel, idiesel inee-properties zokugxotha inyoka. Siyithathe laa diesel sizoyidibanisa nezinye izinto ezinezinye ii-properties, igxothe inyoka, even the one that operates at a spiritual level. Sithathe sasipiriti esiklinayo inxeba, sisuse the sepsis, sisithathe sizosidibanisa nezinye izinto ukususa isichitho. Sisiwasho ke eso. Yintoni iyeza? Xa siphendula into yeyeza phayana esikolweni sithi iyeza is anything and iyeza is everything. A plant or a plant material liyeza, an animal or an animal material liyeza. Kwii-animals sizidibanisa zonke izinto ezihambayo, eziphefumla, ezirhubuluzayo. Kulapho sithetha khona ngeentaka, ii-insects, iifish, yonke laa nto iphilayo xa ibizwayo kuthiwa sisilwanyana siyiyeza. Iyeza ngumhlaba. Zonke iindidi zemihlaba esikhe sazincokola kuyo le channel ziliyeza, including le nto ikhutshwayo phantsi komhlaba. Phantsi komhlaba siyawakhupha amatye, phantsi komhlaba siyazikhupha ii-minerals, phantsi komhlaba siyayikhupha yonke nje iwiliwili esiyikhupha phantsi komhlaba, siyisebenzisele ezi properties zayo zibe ngumhlaba. Ezi zinto esithetha ngazo xa sithetha ngamatye and their extractions, apho sithetha nge-iron ores, apho sithetha khona if we talk about a metal, intsimbi iphuma elityeni. Intsimbi lena is a weapon emayezeni, iliyeza. Uzawuva kuthiwa kokwenu kugrunjelwe intsimbi ethile, iliyeza elisetyenziswa to achieve a particular end point. Iyeza yiyo yonke into ekuthiwa sisiwasho. Siyiphendula uba yintoni isiwasho. Yonke into ekuthiwa sisiwasho siyithathile singomayezeni. Iyeza is anything esetyenziswa ngumntu for whatever purpose. Apha sithetha ngee-phones, sithetha ngee-watch, sithetha ngee-transistors, sithetha ngee-resistors, sithetha ngee-motherboard, sithetha ngee-aerials. Apha sithetha ngayo yonke into ehambelana nezinto zelo xesha. Iyeza keeps evolving because nathi singabantu ezi zinto esifuna ukuzenza ukuba zibe yiloo nto ziya evolve. Iyeza yibhotile, iyeza yitoti, iyeza yiloo nto oyisebenzisela yona. Iyakuba ke nguloo mntu oyidefayinayo eyakhe iyeza ngokwaloo nto afuna ukubana elo yeza liyenze. Iyeza ngumlilo, iyeza ngumoya, iyeza lilanga, iyeza yinyanga, ziinkwenkwezi, iyeza ngamafu. I repeat, iyeza yiloo nto umntu wamayeza ayisebenzisa ngelo xesha ukwenza loo nto. Iyeza sisithunzi sakho, iyeza nguthikoloshi, yimpundulu, iyeza sisiporho. Final repeat, iyeza yiyo nantoni na that is used to achieve a particular end goal. Iyeza liyasetyenziswa ekuphiliseni, iyeza liyasetyenziswa ekuthakatheni. Indlela elisetyenziswa ngayo elo yeza liyatsho ukuba elo yeza liyeza lini. Nangona amayeza enza okubi esenza futhi okuhle, how do you get lamandla okusebenzisa iyeza? It is at this point ke, mntana omhle, wena ofuna ukuzi-offloada onothi utsibe, because ngoku will start to take notes. Ngoku iza kuthanda ungathi inyuka iqhina. Sikugqibile ke wena othi ndigqibile umamela utata uBhele. Siqhube nawe ke mntu othi why and how is it that iyeza elisetyenziswa ngubani libe lona liyasebenza, elisetyenziswa ngubani lona lingasebenzi? Kutheni isiwasho sikabani sisebenza kodwa isiwasho sikabani singasebenzi? Awugqiba bonke bethatha lamanzi, bethetha nalamanzi, kodwa komnye asebenze, komnye angasebenzi. Masithathe ni-notes ke ukusukela kule point ukuya phambili. In the universe there are 7 elements that make a living being. When we talk stars and planets, human beings, we all have these 7 elements. We tap into these elements for a number of reasons. Xa sithetha ngeyeza ke wena mntu, sithetha ngawe mntu with your 7 elements. Ndifuna apha xa sithi masithathe inotes singangxami so that singabi namntu ushiyeka ngaphandle. Wena mntu uzawushiyeka, don't panic, rewinda uphinde ubuye. Human beings have figured out ukuthi that all living and non-living beings have unique qualities in them, have unique characteristics. It is these qualities, these characteristics esithe singaba bantu sazithatha, sasebenzisa loo nto for zona. What are the characteristics of a cell phone? It is these characteristics of this cell phone eyenza ukuba xa ufika kumayezeni ufike ene-cellphone endala. Uyayisebenzisa le cellphone indala to tap into the characteristics zale cellphone. Why uzawufika kumntu amayeza enephondo lesilwanyana? Eli phondo has ii-characteristics. Uzawuzincedisa ke eza characteristics ngosebenzisa amayeza that will enhance eza characteristics, raise eza vibrations, the energies zela phondo, so that eli phondo lenze lento ispecific ifunwa ngumayezeni. To use living beings. Xa sithetha nge-living beings, sithetha nge-plants, sithetha nge-insects, fish, sithetha nge-animals in the entire kingdom ye-animals. To use these living beings, we interact with the vibrations of these living beings. Yabuza, Tatubhele, what vibrations are there kwixolo likalathile elakhiwa kudala lathile lowo naye Tatubhele ongasa-existiyo, mthi lowo owaxutyulwayo walahlwa? What vibrations, Tatubhele, xa uthatha iplant uyigqwathule ufike uyihlalise apha for days, okanye ndoyithenga evenkileni ndifike ndikuthiwe mandiyisebenzise ine-vibrations? Iyafuna ukuphendulwa ke le question, mntanomhle, but is not the reason of our being here today. All we say, living being has vibrations. Continue ke wena to listen, you will figure out the answer before sibe siphinde siyabuya ukuzothetha ngayo this specific question as we hop along. Sithi there are 7 elements ezenza a living being. Sizohlula ezi elements into 2. There are elements ekuthiwa zi-physical. There are elements ekuthiwa zi-metaphysical. Ezi elements zi-physical, uyathetha umntana ofunda ibiology uthi zona you can access them with your 5 senses. Any of your 5 senses or all of your 5 senses. Ezi 5 senses ngula sight, you can see the element. Sound, you can hear the element. You can smell the element. You can taste or you can touch. Zezi elements esithi zi-physical. They've got ezi physical characteristics. You see, if sithetha ngekhandlela, esisike sathetha ngekhandlela sithi ikhandlela will help us understand ezi elements zoyi-4. Umntu will help you understand ezi elements zoyi-4. Xa sithi umntu sithi an animal, una all these 4 elements and you can touch them, you can smell them, you can see them, you can taste them. Element number 1 is called earth, is a solid, is a structure, is what gives elikhandlela its shape, its structure, is what gives umntu an animal the structure. Ku earth. Second element is fire. This we call a physical energy. Andithi sithe kukho the physical and the non-physical. The physical energy is that warmth, is the fire. Ekhandleleni sithe ngulamlilo. Emntwini, umntu, if he's cold, is dead. An animal, even the one is said to be cold-blooded, if he's cold, is dead. To an extent, the scientists zalitshintsha eli gama lika cold-blooded, because land is not cold. In a temperature, but it cannot regulate its temperature, while as it can go warm-blooded, they regulate their temperature. This is fire. Then we have air, abanye bathi wind. This is perceptible. Sorry, is perceptible but is invisible. You can perceive it but you can't see it. This is air. Ekhandleleni uyakwazi ubona lamqhumo. Why do you see lamqhumo? Is because ukutsha kwala wick releases the carbon, then iba mnyama. If you go outside, uyakwazi uva umoya uba ukhona umoya, but you can't see it. When you start to see it, you see dust. Is perceptible but invisible. Last element is water. This is one important element. This element, the element that is able to mix ezinye elements to produce something. Water, without it is believed ukuthi there would be no life. That's why life starts emanzini, sitsho, even your life. The egg and the sperm mix and then travels, kuthethwa ke nge-cell division, but the moment the cell becomes something, funeka ibe semanzini. Bathethe nge-amniotic fluid in your mother. So this element, water, ekhandleleni you'll see it, it flows. Apha emntwini you'll see water flowing. Mostly this element flows as our blood, as all forms of fluids. Kukho into ekuthiwa ngoma-lymphatic fluids, zininzi ke ii-fluids. This is water. It is the one ethatha izinto from one place to the other. That's why imilambo travels, while ezinye elements we don't see them traveling. Iyeza, to understand it, you need to understand ezi elements, because these elements also zisinika iyeza, the solid, the air, the water, the fire, zisinika iyeza. Sometimes when you use iyeza, you need the solid. Sometimes when you use iyeza, you need the energy, the fire. Sometimes when you use iyeza, you need the water. Sigqithe sithethe nga the metaphysical elements. Zintathu ke mntanomhle i-metaphysical elements, sithe zona you can't, they are metaphysical. Azikho in our realm of perception. You can't use as a five senses. The first one, in no particular order. The first one, in no particular order, the soul. The soul is one covers your body. Without the soul, you are dead. Sithi xa ubhubhile, may your soul rest in peace. Because we know ukuthi when the body is no more, or all the other elements are no longer functioning, eziya ezingu-water, ezingu-air, ezingu-heat, sekusheke nje the physical. When you lose these other three, even your soul is lost. Not that your soul is these three elements, but the soul covers the body. The soul is the first line between you and the spirit, esawuthetha ngazo. The soul is you. Xa usaphila, you have the soul. When you are dead, you have no soul. Kuzawuthiwa, hey, uBhele has sold his soul to the devil. Hey, uBhele is now soulless. He's a zombie. Le language iyavakala kakhulu kubantu, iyarefera kubantu abalandelwa yimimoya emdaka. Kuthiwe he has lost his soul. Aba bantu xa kuthiwa ungumntu obulala abantu, you have lost your soul. Xa ungumntu othakathayo, you have lost your soul. Kuzawuthiwa kumntu oye wahamba wolanda isilwane somewhere, wothwala, weza naloo thikoloshi, loo nyoka, loo nto iphilayo eze nayo, loo mamlambo, kuthiwa hey, this person has sold his soul. to the underworld, because ngoku you are a zombie, ngoku you are a living corpse. Uyaphila but you are dead, uphilela something else of the underworld. Athi umntu xa ekujonga, abantu ba-spiritual, atsho athi, "Eyi, uclean yena, uthetha kamnandi, ikhona nje into ngaye engavakali kakuhle." Abantu ababonayo bathi uhamba nento, unento that has taken his soul. Uyaphila kodwa is dead. Your soul is very important, is the first cover of your body. Once you lose the soul, you are gone. Sigqithe the spirit. Sithetha nga three elements, the metaphysical elements. The second one sithi the spirit. The spirit is what connects you to the universe. The spirit is what makes you the you and the unique you in the world. There's only one you. Ukuba uliwele, iwele lakho, you can be as identical with same everything, but each has a unique spirit. Xa ukhwazwa emayezeni, kukhwazwa your spirit, akukhwazwa the physical you. Umntu othatha ifoto yakho akhafule, uthetha nayo spirit, akathethi nawe. Your spirit is permanent. Sithi, "Long live the spirit of Steve Biko," umzekelo, because we know ukuthi the spirit endures forever. Today sithetha ngespirit of our ancestors. Umntu uzawufike athi, "Heyi, xa ndingena kule ndlu mani, ikhona into that does not gel, khona into engathi apha there's a spirit of a dead person. Zange kubhubhele umntu apha?" Bangqine ukuthi ewe, kwabhubha umntu. Abuze ke ngoba, "Hey, xa kwakubhubha umntu, kutheni ingazange indlu iklinwe ukukhupha esi spirit so that esi spirit siye kwindawo efanelekileyo?" This spirit continues to live ezibhedlele today. If ungumntu obonayo, you can feel the energy ye-spirits, abantu who were abandoned ezibhedlele, abantu ababhubhe ezibhedlele, imimoya yabo ayalandwa. You can feel those spirits. Asithi the soul, sithi the spirits. Xa uhamba kwindawo enespirit esimdaka, you can tell ukuthi man, xa ndikule ndawo ikhona into, khona into elapha. Xa usabela kuthiwa ewe, kukhona umuntu wabulawelwa phaa, kukhona isithunzela esihla sinyuka phaa, kukhona isiporho phaa. We feel the spirit of what was once a human being. Kwinkolo yethu we say we are spiritual beings. Listen, kwinkolo yethu we are not religious beings, we are spiritual beings. We acknowledge ukuthi bakhona abantu aba-religious, thina we are not, we are spiritual. Izinto esizenzayo kule nkolo yethu zizinto that seek to connect us to world of the spirit. Sithetha nga the world of our departed ancestors. Xa sixhela kwezi ndawo sixhela kuzo, abantu bathi sifeeda the spirits. This need to be answered ngenye imini. This need to be answered ngenye imini, ukuba kutheni xa sixhela singathi we feed the spirit. Sizayiphendula ngenye imini. Kodwa xa sixhela, sisebenzisa lento siyixhelayo as a vehicle yokusiqhagamshelanisa aba bantu who are departed. There is a reason why sixhela. The thing that everyone can understand. In any environment, in any spiritual environment, there must be food. Ukutya in any environment is what energizes abantu. In the presence of ukutya, whether i-Christmas, abantu baba excited. It is this excitement that we tap into. This eligama lithi excitement yaliva mos, i-vibration. We tap into this vibration in order to connect. Xa si-celebrate, our spirits are also celebrating. But sizawuze siyithethe lena into yethu bantu ba-spiritual nokuxhela. Siyayiphendula. Ukhona omnye wakho wabuza umbuzo, kusithiwa xa uyohlola kuthiwa wena abantu abasangeni apho uhlala khona, abantu abezi bazosela. Athi njani ndisithengisa utywala bengena umhla nezolo? Kutheni kuzawuthiwa mandiphinde ndibize abanye kodwa bakhona aba baquqa apha bazosela? Yintoni le ndizawuyenza differently? Asithethi loo nto namhlanje, sithetha nga-the spirit. Sithi if uthi u-overseas, use-UAE or e-UK or e-US, nanku umntu apha uyothwelethe ethafeni ephethe isihlahla somsuzwana, ephethe unukani namanye amayeza athile, afika thwelethe, agalele kulaa thwelethe, ayithiye ngawe, ayibethe ngelaswazi lomsuzwana, ayithuke. Before you know it, urhawuzelwa ngamashiya e-UK. Before you know it, nazi iimpethu zibonakala phantsi kwebhedi in your nice room with shiny tiles. Kusetyenziswe your spirit. The spirit is one part in our elements apho i-physics does not apply. This aspect ye-physics of time and space, gravity, does not apply. Xa sisebenzisa ke amayeza, we tap into the spirit saloo nto. We tap into the spirit of the plant, the spirit of the animal. We tap into the qualities. Funeka uyohlule le nto, the qualities of the object, because the objects, xa sithetha ngezi cellphone, sithetha ngamatye, they do not have the spirits. Si-use their qualities as objects, and then something spiritual should use this object to effect what you mayezeni wants to see. Xa sisebenzisa ke i-spirit of a plant or an animal, wena mntu okwazi uzilandela ezi zinto, you can know ukuthi eliyeza or lo mafutha or lo nto iyiyo, elo fele, lo nyama, elo thambo lisetyenziswa. Ukuba kuthiwa vuka ngo-12, we understand the spirit esifuna ukusetyenziswa. Ukuba kuthiwa vuka ngo-6 a.m., we understand. Sometimes kuthiwa nxiba into ethile, sometimes kuthiwa be naked. This help you to vibrate at a particular vibration. Siyavesa silungu? You vibrate at a particular wavelength, you vibrate at a particular color, because each color has a vibration, each vibration is an energy. You vibrate at that level to effect a particular end goal. Xa sithetha nge-spirit, sithi the spirit endures forever. This should then answer a question: why kuzawuthathwa iinwele zam endachetywa ndina-19, ngoku I'm 39, 10 years later ezaa nwele zam zisetyenzisiwe? Well, I had iinwele ezininzi endandimane ndizicheba since after. Kutheni kuzawuthathwa iinzipho zomntu owabhubhayo zizosetyenziswa emayezeni, iinzipho zomntu ongasaphiliyo? The spirit is indivisible, the spirit is permanent, the spirit has no problem with time and space, has no problem with gravity. The spirit. Kuba siyi-permanent, the spirit carries your energy. Kuthathwa le bhrukhwe wawuyinxibile usena 18, ngoku you are 39. Kuthathwa laa bhrukhwe isetyenziswe ukubopha wena, ibhrukhwe awuyinxibe so many years ago. The spirit travels with your energy because the spirit is a vibration, is an energy. Apho wakhe wanyathela khona, your spiritual footprints are permanent. Kuthathwa umhlaba wale ndawo wawunyathele kuyo last week, kwanyathela nabanye abaninzi before wena. Nawe unyathele kwindawo ekwakunyathele abaninzi before uyonyathela. Kuthathwa umhlaba wendawo obuhamba kuyo, we tap into your spirit, ufakwe isichitho. Asizuyigqiba into yespirit because it is deep, it is in many dimensions. Masiyigqithe. The third element, the body of light. Masiziphinde sithethe nge-metaphysical elements. Sathi your soul, your spirit, now sithi the body of light. The body of light is a vehicle for our consciousness. When you are dead, you still have the body, the physical body, and you have the spirit. When you are dead, you don't have a soul. You don't have the heat except the one generated by your environment. Your fluids are no longer flowing, more especially if you are now bones. If there is any flowing fluid, it is your flesh decomposing. When you are dead, you don't have the body of light. The body of light is a vehicle for your consciousness. That is why your consciousness when you are dead is no more. The body of light is what makes us human beings, what makes us different from other animals. There are people who say the body of light is an interface between the mind, the soul, and the spirit. The mind, the soul, and the spirit. But this interface is the body of light. The body of light is our call to the universe, is how we declare our presence. Sithe is a vehicle of our consciousness. Abanye abantu bathi a body of light is what help you to vibrate other elements. All other elements vibrate. You make them vibrate using the body of light, using the vehicle of your consciousness. Any person has the ability to cause a vibration. It depends what vibration are you calling for. It depends what consciousness. Xa sithetha nga the body of light, we'll give examples. Sithi is what help you create vibrations. Ikhona vibration ezenzekelayo around wena as you move, you cause vibration. There is a conscious effort that you exert into some. If you want to go kill someone, if you want to go cause harm, you plan it, or it plays on your head, and then you go do it. If uhlanganisa iyeza, uthi eliyeza ufuna uyothakatha ngalo, is that vibration that you are creating. If wenza iyeza uthi ufuna ukunyanga umuntu, You tap into the vibrations of eliyeza with your own vibrations. Apha sithi the body of light is an interface between the mind, the soul and your spirit. You cause other vibrations outside of yourself using the body of light. There are people noba sebefuna soze bakwazi ukuthatha amanzi kuba kusithi une-headache, athethe namanzi akunika amanzi athi sela, i-headache iphele. But there are people who do that. Bakhona abantu akubambe athethe and then the pain is gone, and that is permanent. The pain is gone. Oko wena ukwiPanado, iPanado zingakuncedi. There are people abathatha igqabi lepesika alipheke akunike athi inasela and then uphile. Next day a next person athathe the same gqabi lepesika for the same problem that was dealt with before, but igqabi lepesika this time lingasebenzi. Sithetha nga the vehicle for our consciousness, the body of light, the one that creates a vibration actively and consciously. Sithi uyakwazi ukusuka apho usuka khona uyofunda amayeza othwala, uze nalamayeza othwala uwafundile. By the way, you go to Facebook, you'll find lists and lists and lists zamayeza othwala, everything explained, iyeza ngalinye, amafutha, amathambo and everything ephayana efumanekayo eFaraday, efumanekayo kwaMayima, efumanekayo eBerea, in all these other places. Thatha yonke laa nto, put it together per the instruction, khandaweni yeza, grade yeza, dibanisa is instructed, do everything. A next person xa enze the same thing, kuzawuphakama umamlambo, kuzawuvuka inyoka, uthikoloshe. But kuwe as another next person, nothing happens. You don't have this ability to tap into that world. Apha ngumzekelo lula, sithetha nga the underworld. Sithetha, it is in the underworld where you find othikoloshe nomamlambo nezithunzela neziporho nempundulu. It's only in the underworld. Ezi zinto are not meant to be seen, and ezi zinto are bringing no luck except kuwe wena mntu ozilandileyo, and you caused a lot of harm in order to be rewarded. Zezi zinto of the underworld. Apha sithetha nga the body of light. Sithi if your energies and the vehicle of your consciousness and your soul, zimamele ezi zinto, sithi your soul, your spirit, your body of light, when they work in tandem, they produce negative energies. That is you. This is how you declare your presence in the world. Ungulo mntu. Sithetha ngabantu abathakathayo. This is their vibration, and you can see them. Umntu kubona edibana nawe town athi, hey, Wena unezidumbu ezikulandelayo. Umntu xa ekubona, you know there are people who caused accidents. Umntu utshayise umntu kwabhudwa wayogwetywa. This person has no vibration that said go and kill. Sithetha nge-accident. There are people who are murderers. There are people abangabathakathi. There are people who are followed by animals of the underworld. Sithetha nga the body of light apha. Sithi xa siyisummarize lento, if ufuna iyeza lisebenze, tap into its energies. How do you tap into energies of iyeza? You use your energies to connect with the energies zeyeza. Your energies and the energies zeyeza lead to higher vibrations, because your vibrations and the vibrations of iyeza, they take eliyeza and eliyeza travels to where it should go. Nantsi into ebesithetha ngayo, siyayiconcluda sithi iyeza is anything and is everything. It has vibrations and we tap into these vibrations. Sithi as human beings, we have the body of light which make us create. Only animals are only human beings, we animal kingdom are able to create, because we have this conscious vehicle that allow us to create. Then sithi with the right access to the realm of the spirits, you can make iyeza what you want it to do, depending on the spirits that you tap into. Ukuba ungumuntu othakathayo, uyakwazi uzofika silele, usiqaphule, usithini, you tapped into the spirits of the underworld. Uba ungumuntu onyangayo, uyakwazi uzogxotha izinto ezimdaka ngokuchela, ngokuqhumisa, ngokuqinisa, because you tapped into another realm of the spirits, the spirit that do good. This was the longest video, is our goodbye video for this nto ye-Saturdays. Sizawudibana kwi-Saturday elandelayo ka-2021, azizubande. This video was created to be long deliberately. Siyekilale ke zihlwele ezikhulu, siyekilale abantu abadala, sithi masidibaneni ngomso xa sizabe sisithi homage to Afro Savi. Camagu.